Dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqha navluf naeq-aer yamawr jeq mirnae, laqkhaq caer mya lawr. Yawqha navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqshaq gaq-eu jeq keuvluf-ur laer heulof-aer Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma lawr. Yawqha navluf baenae noeqmawr mya lawr nar, gar dzeurlaf-euq jawr baenae nar, maqya mawr-aq lawr lawr. ABS 36 jav mirnae aerkhawf dawqcar mur sheuqghae khawfni jav nga lawr nar, yaerbof jawr teu duimar muiq mya lawr nar, saqlaq saqlaq ma deuq oe-aer aer ma. Aqjeq paq nga irkanr paw ircuf baqda gardzaq garkawv jav, mirtsaq baqda gardzaq garkawv jav lawr hawr khawfni laejae laejae oe gar yamawr ngae, oq laer aer ma. Nawr lawnmr-aq, zifdan ni ghae-awr nae Miqyaer yawduimaf-aer gaq-eu tiq ghaq nga laer teulof siq-ar nga laer aernaeq-euq ma lawr nar khoer, oq, maqawq yar le nawr nar, yawqha pyaeq nymr bae gardzaq garkawv tov pyeuflar lawnmr-aq aer ma. Oe-eu laer aer-aq, yawduimaf-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf mae nar teumirnae, oekeuv-awr nae aqyawf ha yaerbof jawrle-aq nawr nar teumirnae, khoer-aq, maqghae nya-eu mirnae taef-aer maqngeur-eu, maqghae nya-eu mirnae taef-aer maqngeur-eu, nuima dzaw mawf-eu aer ma. Miqyaer-euq yaerdawq-anr bae dzaw mawf-eu nuima anr-eu mirnae nga laer haeq gardzaq garkawv teu hmq pyeuflar gar nae kawv siqlar le nawr lawr nar teumirnae-eu, laqkhaq caer nya. Nar tiqjeq dzaq aernar khawfni ghawqshaq-aer ghae lar paq-aer khawf ghae nga lawr lawr nar, tov-aer pyeuflar baqda baenae irkanr maqaer, mirtsaq maqaer, aer ma jawrduq jawryar, dzaqjeq dzaqdawr jeq, yawqduq yawqyar, ymqjeq ymq, mrmyawq keuka dawqtawvluf byov-ir luf gar yamawr ngae lawr nar, or, tsawrhaq-euq myavpyawq-anr nae shiqshaq-eu pawnae haw ngae nar, ar, nuima maqpar tsof jir, nuima maqpar tsof coer ni mya lawr nar teumirnae-euq aerkhawfni, aqyawf ha-anr yamawr ngae, or, laer, keu Miqyaer-aq aer ma, aqyawf aertaq-euq lof-aer lawr. Aqyawf-anr bae nuisar of-eu jeq sar ngae tsawrhaqzaq maqaer nya-eu, nuisar of-eu jeq khoer bifnaeq ma laer aertaq khoer, or, haeq gar garkawv le hmq baqda barnae khawf yamawr nga lawr nar teumirnae, saqlaq-aer ghaq lawr, tiqghaq taef maqngeur-a lawr, ghawqmya ghaq nga lawr nar, aqkaqzaq aer ma, or, nuima gmq-awr nae cawba-eu nuima anr-awr nae aer ma, cawba nae, or, yawduima-aer muiq nga. Kalizaq maqaer, aer ma, Kalizaq maqngeur-eu deuq maqngeur, aerkhawfni cawba naeq ir jawr taef-a lawr nar teumirnae, or, aqkaqzaq khawf aqkaq-anr gaq-awr aqkaq-anr cawba-eu yawduima-aer muiq jeq pyeuf nga lawr nar teumirnae, garkawv heukawv baqda barnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laer tov jan mya lawr nar teumirnae, nuima cawv-ir-euq navmaqtser aer ma, saflar, aer ma, nuima cawv-ir navmaqtser-a, mrmyawq cawv-ir navmaqtser laer aermawf-eu ghae-ir nar, mrmyawq cawv-ir navmaqtser nuima arlawq nar, cawv-ir gar khanqlan mya nar, nuima ardzaeq-anr maqya cawv-aer, aer ma nar, saflar jir nuighaq maqya baq-ir ni aqdui ha khar ghaenya-eu guiqlanq sharcaw naeq nya nga lawr. Arlawq nar teumirnae, ngaq ha jir aqmyanluf guiqlanq sharcaw naeqluf ma. Arlawq nar, aqdui ha jir guiqlanq sharcaw laer tov lof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq nar, aqhaeq gar nymq-mr lav-anr dzeur taq deuq-anr bae dawqcawq puq ma de. Arlawq nymq-mr tersar aqjox ghae nya, gaqmaq lar mya lor, khavlof mya laq laer khawfni aernaeq laf de. Arlawq nar, aqdui ha tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-eu laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, yawjawr nya aer-eu lof-aer aer ma, ngar heugar nuir nae ngaeq-eu ghaq pyeuf nga lawr. Nar-aer khawfni nawr khawfni saqtsaf ghae-awr nae, aqdui ha guiqlanq gar tiqkawv lof-aer mr kar-eu laer tov kur cawq ma. Arlawq nar teumirnae-eu, yawqha navluf-anr bae nae sar mawf mir-a. Arlawq tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer lawr. Tersar aqjox ghae nya laer khawfni laf nya lawr. Or nymrcif saef-aer ngar civ yawmyaq jeq nga arlawq. Saef-anr yawduima myaq nga nae. Tersar aqjox ghae nya laer laf-awr, yawqha Miqyaer guiqlanq ngar aerluf-eu tiqhaeq myanrlar maqawr heukawv-awr, sanqbof bof nya-eu deuq aer ma, Miqyaer guiqlanq-anr aqgeujeq jaceuq mawf-eu nya laer lawr. Uqduq tanqnymr le dav le dav-aer sarkir maqkamq ler lawr hawr khawf haeq gar khawf sarkir kamq nya nga lawr lawr yawnymr nymr laer nar teumirnae bofdav laf-awr nae, iqnan aqgeujeq mawr-eu nya. Arlawq nar, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jeq aqjeq jav-eu nya, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf-eu jeq aqjeq jav-eu nya laer khawfni bofdav laf de. Arlawq nar bofdav laf-awr nae sarkir pyeuf-eu khawfni ngeur nga lawr arlawq. Nar teumirnae teulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heugar-eu lafkhoer khawfni sarkir kamq nya taef-a laer lawr. Nymr tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae kar-euq arlawr nar, ngar tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae aryamq-anr bae, gar saeq-anr arcuiv plaf ir la arlawr, saeq-anr arcuiv yawduir ma-aer myaq nga nae. Sar tsaf dzeur ma lor, sar tsaf dzeur nar khawf smr laer toeqlaf nya taef-a de. Uqcif yawmuiq de, uqcif yawmuiq de, uqcif yawmuiq de. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq mar de arlawr, arlawr lof-aer laf-anr taef-a. Arlawr nar nymrcif nar aerma deuvma ngaq-anr bae naeq le-anr ma, deuvma ngaq hmq nar muiqdzaeq-eu dawqma sarjax garkawv tafler-awr nae nymrcif aqduimaf ghaq yurgeuf ma arlawr nar, tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq ma aer ma. Sar tsaf dzeur ma la. Tersar khav taef-a arlawr nar, aqma khav nar khawf aer le de lawr, arcuiv ngar arcuiv yaguv khav paq-aer lawr. Ok, ok, ngar saeq ngar cuiv plaf la de. Ngar saeq ngar cuiv paf ler-a iqnyir deuq. Gar hawjeq nar pov tiqpov haw tawq de. Ok, cuiv maqgaq lar taef-a-awr. Nymq-mr laf-anr taq-ar jawr, yawqha navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawr. Nymrcif yawqha navluf-anr bae heu-anr sharnoeq hawma arlawr nar teumirnae nymrcif arlawr lof-aer bilar-anr taef-a arlawr. Dirha sar tsaf ghae dzeur nar khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq gar mr-eu arlawr nymrcif arlawr-aer muiqdzaeq-eu dawqma sarjax garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma nar teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq aerma aqter guiqlanq aqter sharmawf mya arlawr. Nuima tiqsiq-aer taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngaq ha nanrgar ni ngaq ha yamr yashar luf-eu jeq-anr nawr cawba naeqlaf-awr, ngaq ha-anr bae lavtanq lavnar-eu jeq-anr nae bibuq naeqlaf mirnae, Miqyaer hae ngaq ha tiq ghaq tirghaq ngaq ha gar mr-eu maqdur ler-eu khawfni, Miqyaer-or, nawr gar mrluf-awr nae ngaq ha-anr bae cawba luf mae. Teumirnae ngaq ha yawqnan navluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer yadaef ni khawf nawr dawq ngaeqghae naeqlaf mir guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-or, hae nawr ngaq ha ghanrcae jawr naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ngaq ha shiqshaq, ngaq ha yasiq tsawrganr, ngaq ha-euq nuidur nuiloq nmr-aq jav mir-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, hae ngaq ha siqnya-eu navmaqtser, ngaq ha noeqnya-eu navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar nawr jawr sheuq naeqlaf. Ngar yaqngaeq yatmr ghaq khoertav Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-eu dawq ngar ngaeqnya-awr, ngaq ha dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq, Miqyaer-or, nawr par maeqnaeq laf siq. Aqda Miqyaer hae nymrcif ngaq ha haeqgar jawrluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nav-euq khoertav Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Aqyawf ha Miqyaer hae nuima keuv-awr, Aqda Miqyaer nawq-euq dawq-anr bae nae gaq-awr nae, nawq-euq dawq-anr bae nae ghaq yurgeuf mawf-eu nuima hmq anr-eu gar Miqyaer nawr aer-eu mae. Yaerdawq-anr bae khar gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, Miqyaer-or, hae ngaq ha yawqjeq navluf yawmuiq jeq Miqyaer hae nawq-anr bae nae gaq-eu laer aermawf nga. Teumirnae ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf daefzir-anr nawr guiqlanq bifnaeq laf lawr. Nymrcif ngaq ha muiqdzaeq-eu dawqma sarjax garkawv-anr tafler-awr nae ngaq ha ghaq yurgeuf ma. Miqyaer ngaq ha-euq gharduq aqjox-aer ghae-awr nae muiqdzaeq-eu dawqma sarjax hmq hmq-anr bae ghovshaw nya paq nga laer nawr yasiq tsawrganr par bifnaeq laf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Dawqcawq puq ma de arlawr nymr laf-anr deuq-anr de. Ok, hae nymr tsawrhaq danqbae ma. Nymq-mr guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar khawfni yurdav laf nya taef-a arlawr. Nymq-mr aer-eu naeq-aer noeqdov lar mir-a arlawr. Ngaq ha yaerdawq khawf nymr paw tsoftsaf luf-eu khoer nanrle baenae jawr-eu saqlaq daqbi gharduq aerma guiqlanq bishar caw mawf mir-a. Arlawr nar noeqkeuv mir-a laer khawf bisiq mawf mir-a lawr. Ngaqha yaerdawq khawf nymr jawr-eu deuq khawfni lawr arlawr laer lar yawqghaq navluf maqlar mawr nya lawr hawr khawfni aerma jaqnmq paw jawr nae guiqlanq shar caw naeq ma laer khawfni bisiq nya mawf mir-a. Arlawr nar teumirnae saqlaq ma hawr-eu saqlaq-anr baenae aerma Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqluf laer heulof-aer guiqlanq shar caw taef-a lawr. Aqkar nmr ba saqsaq-aer ngae aqdui ha guiqlanq shar caw naeq ma lawr. Nar nymr aqyawf uqduq naeq-anr jav gar lawr nar khoer paq taf taq nga nar teumirnae khoer gharduq lmqbav-anr bae yufluf nga siq. Aqkar nmr ba guiqlanq shar caw ma teumirnae nawr jir ni guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar khawfni bofdav laf nya-awr sarkir kaq mawf nya, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya, aqgeu jeq garkawv jav nya laer khawfni yurdav laf nya taef-a arlawr. Heulof-aer jawrnan ngae nan lor, ngaq nan ngae mir lor laer tov-aer nar, aerma aqcuiq yawshaq nae lawr lor ngae, bofdav laf-awr nae ngaeqcawq-eu laer aer-eu khoer yawshaq de lawr. Aqjeq mirnae nga nar, aqbar barma aerma janrluf-eu mirnae lawr. Nar haeq heu nar haeq lof-aer tiq ghaq taef nuir-awr, aerma tiqkawv lof-aer dawq ngaeqcawq-eu lof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf aryamq pyeuf-eu mirnae nawr bofdav laf-eu jeq aqdui ha ghaq yurgeuf-awr tiqkawv lof-aer ja sawr nya ma. Nar ngaq-euq gharjaeq arlawr รายการ hmq de, heu-anr sharnoeq haw ma laer aer-eu teu de, ngar arnav keuv noeq-awr nae dawqlov dawq zmq maqsiq. Nar teumirnae noeqtsaev-awr nae dawqlov dawq zmq-a, heu-anr sharnoeq haw ma aer heu-aq aerma nymrcif khawfni muiqdzaeq-eu dawqma sarjax heu hmq-anr tafler-awr nae sharnoeq haw ma. Nar aqjeq paq nga, diqpaw nar dawqcar tiqbymr lafkhoer nae sharnoeq haw ma laer khawfni aermawf geuf, dzardziv dziv ma laer khawfni aermawf geuf nga lawr. Nar teumirnae dzardziv dziv-eu nar-aq, yawqghaq yawq khawfni geuf taq mir-a, heu-anr sharnoeq haw ma. Aqcuiq aqcawq lof-aer maqdur nar aqcuiq laer khawfni sharnoeq haw paq-awr ghawq durler laer teumirnae ngaq-euq mir nar heu-anr sharnoeq haw ma. Aqlaf nar beu heu-anr, heu-anr laer daq paw tiq nar beu heu-anr laer mawf geuf ma lawr lawr. Heu-anr de laer lawr, heu-anr sharnoeq aernar beu nuinoeq noeqtsaf lar-eu arlawr haw ma aernar nawr hawr nae nga aermawf geuf ma-awr tiqkawv lof-aer sharnoeq haw ma de laer mawf geuf ma. Aqhur paq mar dir le anr ma. Muiqdzaeq-eu dawqma sarjax arlawr nawr aqsur ghaq le pardmq nawr aqsur ghaq le arlawr teumirnae nymrcif nar deuvma ngaq muiqdzaeq-eu dawqma sarjax garkawv tafler-awr nae lawr, arcuiv cuiv siq arcuiv cuiv siq. Nymrcif-aq saqlaq daqeq lar maqjawr-a nae arlawr nar teumirnae ngaq naeq-aer ter yamawr dzoer-aq de lawr, kanoba par zanq ler mae. Aqmyanmyan ngae saqlaq daqeq lar ter lar-eu bu lawq arlawr nar nymrcif nar yawf heugar mirnan nae irlaf oeqnan ngaq nan byanni เชียงใหม่ bae nae yawf อบรม irlaf arlawr nar teumirnae heujawr lafkhoer nar วันพฤหัส Miqyaer ghoer mr zaqguq jir ni aqyawf gar nae aerkhawf ni ngaq naeq-aer mawr dzoer ma. Ngar hawr nae jawryaq Erlirya nae arlawr ardov Erlirya nae laer khawf aer ma. Ok, paq mar dir laer ma nymr paw paq mar dir. Muiqdzaeq-eu dawqma sarjax de. Ardanqbae-eu dawq nymr hawr lef-anr nymr hawr lef-anr-eu haer laer danqbae-aer taq nga. Heqbyaer sanqbof lafkhoer dawqma sarjax yawoer hawr-eu dawqma sarjax yawshuif yawmuiq paq-aer ciqtsaev taq-awr, yawshuif-aq yawoer taf-aer arnavni muiqdzaeq-awr arnavni gordzaeq-eu la laer boftaq-euq mae. Nar teumirnae yaerbof yawoer yaerbof yawshuif laer aer-eu teu lawr, dawqma sarjax yawoer hawr-eu dawqma sarjax yawshuif laer aer-eu teu lawr. Hawr ngae ba pardmq maqoer garkhawf jeq mir yawoer laer kawrler laer dov noeq khoer aer ma. Nymq-a maqngeur lawr nga de. Dawqma sarjax yawoer laer aer-eu teu nar, Yeqsur aer ma, Yeqsur maqdaef le-euq jeqnan jeqnan paw laer-a, Yeqsur maqdaef le-euq minav-aer boftaq-eu deuq laer aer nga-awr, ardanqbae-anr nae Maqlaqkir-anr keuvni nga lawr. Ardanqbae nae Maqlaqkir-anr keuvni nar, Sanqpaq Yeqsur heughaq lafkhoer maqdaef le nga siq. Nar teudeuq-anr nar dawqma sarjax yawoer laer kur nga. Nar dawqma sarjax yawshuif maqnar yaerbof yawshuif laer kur-eu deuq nar, Yeqsur daefle-awr nae boflaf-euq deuq-anr baenae aermawf nga. Nar teumirnae nymrcif muiqdzaeq-eu dawqma sarjax teu-anr tafler-awr nae nar, Heqbyaer sanqbof lafkhoer baenae byacaevni boftaq-euq laer, ma heu tiqcanr khawfni laer mawf geuf nga lawr lawr. Arnavni muiqdzaeq-awr arnavni gordzaeq-eu nga laer boftaq nga jeq lawr. Nar teumirnae par tsaf-aer nar Heqbyaer deuvma tif, deuvma de deuvma tif-anr nae deuvma tser-anr keuvni, Dawqtawvluf gui nar maqgui jircoer nga nymrcif-awr. Deuvma 1-anr nae deuvma 10-anr keuvni Yeqsur Kali-aq, yaerbof yawoer-euq lafkhoer aerkeuv taq-euq uqduq tanq-eu ghaqpyawq dawqtawvluf-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr gordzaeq-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Yaerbof aerma, yaerbof yawoer lafkhoer Yeqsur maqdaef le minav-aer toeqmaeq taq-euq khoer aerma, uqduq tanq-eu khoer, khoer navmaqtser muiqdzaeq-awr gordzaeq-eu mae laer nymrcif heugar muiqdzaeq-eu dawqma saqjar hmq-anr tafler-awr nae aerma, muiqdzaeq-eu dawqma saqjar laer yawawq laer ngae, Yeqsur Kali-anr bae aerkeuv mawf-eu nga nymrcif de arlawr, deuvma heu hmq de arlawr. Yeqsur nae mr-euq gar-aq, Morseq nae mr-euq taf-aer huiqdzaeq-awr, pirma Aqloq nae mr-euq navmaqtser gordzaeq-eu pirma-euq gar mr-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur nae lawrnaeq-eu khoer-aq, byan dzaeq-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali aqdui-anr muiqdzaeq-eu gar bimr naeqlaf-awr, muiqdzaeq-eu sarjax bifnaeq laf-euq mae. Yaerbof yawoer-aq, Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-eu narsmr hawr-eu arbar ghawqmyani anr-eu khoer, Yeqsur-euq daefzir-anr byanlar jir-euq mae. Haegar yaerbof yawoer navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer aer-eu teudawq lawr. Aqjeq mirnae tov-aer nga nar gar saqsaq-aer dawq bae, yaerbof yawoer-euq baenae boftaq-euq garkawv khoerdeuq-aq aerma, Yeqsur-euq arbar hawr nae Yeqsur-euq narsmr arlawr toeqmaeq naeqlaf-eu bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu nga. Mawrdo bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Arlawr nar aerkhawf ni, Yeqsur dawqma saqjar yawshuif lafkhoer bae, Yeqsur-euq lafkhoer byanlar jir-euq nga. Nar teumirnae-euq aerma, aqdaq saqlor jawrnan ngae nan guiqlanq dawqmaeq ngae dawqcar tiq hmq bi car mae lawr, ya aer bar of yaerbof laer hmq lawr arlawr. Huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv arlawr nar teumirnae, yaerbof teu tiqdmq lafkhoer aerma 66 pur anr-eu lafkhoer baenae aerma, teu dawqtawvluf Yeqsur-euq garkawv-anr tafler-awr nae boftaq nga. Nar teu huiq-eu Miqyaer sanqbof pyeuf nga. Teu aerma, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq jir pyeuf nga. Miqyaer-euq sanqbof mirnae Miqyaer-euq dawq bofanr taq-euq nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq bofanr taq khoer-aq, Yeqsur-euq garkawv bofanr taq nga. Yaerbof teu bae aerma, nar teumirnae-euq yaerbof yawoer lafkhoer baenae khar boftaq khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo-anr bae toeqmaeq taq-eu jeq pyeuf arlawr nar teumirnae nymrcif parhaw tsaf-aer ma arlawr. Nyiq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq arlawr, mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq aerlaer haw nga ardanq bae-eu jeq-anr baenae aerma, Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvyaq 12 lafkhoer aer-eu arlawr, aqdui, ngar maqpar paw ma de, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq zani, aqyawf shawr duidui-eu lawr-anr tiqpov urler-euq nar, urler-euq nar lavluiv, urler-euq nar luivni, aqdui, tiqpov siq, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq zani, aqyawf shawr duidui-eu lawr-anr bae tiqpov urler-euq nar, luivni cifmyaef-eu shiq hawr-eu mawrner-eu mawrgaw-euq shiq yur-awr urler-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq shiq yur-awr nae urler-euq mae. Aqdui siqnya ma aqyawf aqdui-anr bae kakhof ni gharduq aqyawf-euq shiq yadov le-aq laer arlawr. Nar teumirnae, awqshoe ba laftav paw aer-eu khoer Morseq hawr nae Aqloq nae mr-euq huiq-eu pirma-eu gar navmaqtser Yeqsur nae mr-euq khoer muiqdzaeq-eu mae. Yeqsur nae mr-euq khoer huiqdzaeq-eu mae laer aer-eu khoer aer ma. Aerlar ya aer nga, yaerbof yawoer lafkhoer Miqyaer-euq tsawrhaq teudeuq, Miqyaer-euq tsawrhaq aernar Irsaqleqlav tsawrhaq teudeuq aer ma, nymq-mr keuvni jawr nga lawr Irsaqleqlav-eu. Nar teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq teudeuq aqyawf ha lawrnaeq ler ngae, iqbax sarpyaeq ler ngae, arlawr, aqyawf ha jeqzaq-eu shiq yur ya le nga. Nar kharngeur ghaq jir maqle nya nga. Pirma yawhuiq ghaq nar-eu lafkhoer beu, pirma yawhuiq ghaq tiq ghaq-anr bae toeqmaeq taq nar beu, Aqloq-anr bae toeqmaeq taq nga lawr. Nar Aqloq teu pirma yawhuiq geuf taq-awr nae janr nga. Nar teu tiq ghaq taef saqpar saeqghawv hmq bae le-anr nya nga, shawr duidui lawq-anr bae nae. Arlawr nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer tiqgar-anr bae nae jawr-eu laer byacaevni siqlar khoer, aerma, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae, aerma, saqpar saeqghawv bitsov khoer Miqyaer-euq jawrduq bitsov nga lawr. Nar povka lawr, yawshawr lawr, nae shawr duidui-eu lawr laer tov lof-aer bitsov mae lawr. Lawr nar teumirnae-euq heu yawkaq lafkhoer baenae lawrnaeq ler ngae, aerma, aqyawf ha jeq yasiq yur nae ya lawrnaeq, jeq yasiq jir ha ngeur-eu jeq jir maqgeuf nya nga lawr. Yawshawr jeq, yawshawr-a laer Miqyaer nae aertaq-euq khoerjeq taef yur-awr nae ya lawrnaeq-eu nga. Yawciv nymq-mr ya aer keuv nar aerma, jeqmiq hawr nae mawrner-euq shiq laer-awr heu lafkhoer, teumirnae iqnan keuvni aerma tsawrhaq yaq mawrner-anr bae uqduq tanq-anr jawr le nawr lawr. Nar, teu Miqyaer nae baetaq jeq-anr duq tanq jeq pyeuf nga. Ghoflar ma. Khoerngae yamq lafkhoer jeq yasiq yur nae ya lawrnaeq ler nga lawr. Tiqkhof tiqpov maqngeur nar maqle-anr nya nga nar shawr duidui lawr-anr baenae. Nar teumirnae shawr duidui lawr-awr gawr bae aqjeq mir tiqkhof tiqpov maqngeur nar maqle-anr nya nar, nar Miqyaer jawrduq pyeuf nga gawr ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav nga lawr. Nar teumirnae Miqyaer heugar baenae jawr nga. Nar aerkhawf Yeqsur Kali nae mr-euq khoer muiqdzaeq-eu mae laer aer-eu sheuqbaq haeq gar Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvyaq 12 lafkhoer heugar baenae anr-eu aerma, cifmyav mrluivni gharduq cifmyav siq, cifmyav-eu siq, yawr siq, mawrner-eu siq, teu yur nae maqngeur-eu aqyawf-euq siq yur nae lawrnaeq nga. Tiqpov taef urler-euq naeq-aer mrluiv jir nga. Dzeurlaf ngae nar, tiqpov mrbanq shaw nar tiqpov ya sharpyaeq ler, tiqpov mrbanq shaw nar tiqpov sharpyaeq ler laer tov ya jan nga. Aerkhawf ni, aqnymr-aq aerma Yeqsur Kali tiqpov urler-euq naeq-aer aqdui noeqtaq nya ma. Video haw nar bu noeqtaq nya dzaeq mya lawr. Sanqpaq Yeqsur lafyaq-anr bae kamq shir ngae aqyawf saf caevler laer ghae ngae, uqduq tanqnymr baenae jav-eu saqpar khoer laer ghanrcae nae pav-ir mae laer aertaq khoer lawr. Arbar tmq pyeuf nga, saqpar saeqghawv tmq, yawshawr duidui-eu lawr tmq naeq-aer tawkaq taq-euq saqpar tiq hmq jav nga gawr bae. Nar teumirnae khoer pav-ir nga. Nar teumirnae-euq tiqpov taef mrluiv jir-euq mirnae nawr ngar yasiq nya-anr jeq-aq, dzeurlaf ngae jav-eu saqpar khoer hmq aer ma. Ngar khawf ni dzeurlaf jawr-anr baenae hawr-eu, awr laer lawr teulof jeq lar nya. Aqda saqlaq lor teu garkawv-anr nae tafler-awr nae maeq-a lawr. Dzeurlaf jawr-anr baenae nar heugar nae nar duq yawr ni laer iq-anr ghae siq. Teumirnae jawrnan ngae nan jir narhaq khof-ir nya taef-a de lawr. Laer saqpar khoer hmq-aq, Yeqsur Kali-anr bae toeqmaeq-eu nga. Teumirnae yawshawr shawr duidui-eu lawr laer ngae tiqjawr Miqyaer jawrduq aer-awr, Miqyaer jawrduq nar-aq, Yeqsur ghanrcae jawr, aqdui aerma lafnyir jawr. Nar teumirnae nymq-mr nawr ngar yaerbof tiqjanr aer-eu, ngar iqbax carpyaeq ma, yaerbof ardeuv maqnoeq tae nya. Aqyawf-anr bae maqghoe nar-aq, tiqghaq-aq aqda jawrgar maqle keuv nya laer tov-aer taq nga. Teumirnae saqpar khoer hmq laer mawf-eu nar beu, Yeqsur Kali-anr bae maqghoe nar, Yeqsur Kali-anr naeq-aer maqtsoqtsaf-eu ngeur nar, aqda jawrgar maqle keuv nya laer lawr. Teu dzerdzaq-anr bae dovlar nga lawr. Nar teumirnae aerlawr, aergar Yeqsur nae mr-euq khoer-aq, huiqdzaeq mae laer khoer tiqpov mr naeq mrluiv jeq nga. Nyiq nar, hawsher, Yeqsur Kali lawr-euq mirnae aqjeq za-euq nga. Yeqsur Kali lawr-euq mirnae aqjeq za-euq nga. Mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Heu-aq, aqdui hawdzeur paq-aer maqghae-eu zawr huiq-eu garkawv mae. Yeqsur nae lawr-euq teu hmq-anr baenae hawdzeur paq-aer ghae-eu garkawv maqngeur nga. Dzeurlaf ngae beu laer mae lawr. Ok, Kalizaq pyeuf nar kakhof jeq za-eu mae laer lawr. Teumirnae Kalizaq pyeuflar nar-aq, or, teughaq shir ngeur nar, lawr, yawjeq maqjeq tov ya zmq nar-aer ma. Mirtsaq khoertav mqpar jawr ngeur nar Yeqsur nae jawrler mae, aqsur-aq aer nya-eu laf? Tiqghaq maqaer nya. Teugar kawv tafler-awr nae nawr hawr-eu Miqyaer naeq-aer jav taef nga. Lawr nar teumirnae Kalizaq khargeuf-eu yawqghaq navluf aqda jawrgar le-anr nya-eu laer maqngeur nga. Aqjeq mirnae haeq-eu gar hmq-anr baenae maqghovshaw ngeur nar, aqdui yashar noeq lar nga. Aqdui hmq-anr bae maqhageuf nya ngeur nar, nawr ngar Miqyaer-eu zaq laer maqaer nya nga siq. Khoer-aq, Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq aerma kakhof le-euq mae laer teu maqhageuf nya ngeur nar, aqyawf shiq nae tsiqshawr naeqlaf mae laer maqhageuf nya ngeur nar, aqjox ghae-awr nae Miqyaer-euq zaq laer parpyeuf nmr. Arlawq teumirnae aryaer huiq nga khawdzeur paq-aer ghae-eu jeq maqngeur nga de. Arlawq smr, Kalizaq ghawqmyavni heulof-aer jan-eu mae. Kalizaq geuflar ngae, Kalizaq geuflar ngae, khoer-euq maeqhu kharmr-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq jir-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq geuflar-awr nae mr-euq iqbax baqdanae kakhof-eu jeq smq nya-awr lavbyov nya-eu mae laer jan-eu mae. Teuhmq jir ni, arlawq, Kalizaq ghawqmyavni haeq laer janrbanq taq-euq laer nga lawr, janrbanq taq-euq, ghovshaw banq taq-euq laer tov ya aer nga. Dzeurlaf ngae Kalizaq geuflar ngeur nar, dzeurlaf ngae aqdui nae mr yaf-euq iqbax khoer-aq, Yeqsur Kali nae pyaeq jir mae de laer lawr. Tov lof jan nga, teuhmq nmr-aer jan nga. Aerkhawf laer tiqdawq-anr gar, kakhof jeq maqza-eu khoer-aq, aerma, Kalizaq geuflar-awr nae iqbax mr-euq mirnae kakhof jeq maqza nga. Teuhmq janrbanq taq nga. Tov maqngeur-a. Kakhof-eu jeq-aq, nawr ngar jan-awr nae Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nae kakhof-eu jeq za dzeur nga. Iqbax par mr-euq lawr nar, aqjox ghae-eu lawr nar laer ngeur nar, aer laer haeq laer teuhmq baenae uqkhof le nar, iqbax mr teuhmq keuvle nar, siqsaq piluf mirnae iqbax mrlar mya le lawr. Teuhmq bae ghofle mya lawr. Lawr nar, aqdui Kalizaq laer tiqdawq-anr mya lawr gar bae. Awr gawr ngeur nga nae Kalizaq kawvlawr hawr khawfni siqsaq piluf mirnae iqbax mrlar nga nae nar, gawr ngeur-awq ngeur nga nae aerkhawfni laer tiqdawq javlar de gar bae. Aerkhawfni Yeqsur Kali jir ni siqsaq pi-awr nae daefle-a. Yaerbof lafkhoer aer-eu Yeqsur-aq yawduima-aer shawr-eu iqbax tiqpawf-iq maqanr-a laer tov lof-aer taq lawr. Nar-aq, teumirnae, siqsaq piluf hawr khawfni iqbax maqmr ni khawf ghaenya nga laer khawfni tov lof khawfni nga lawr. Teumirnae Yeqsur-aq arbar pyeufnaeq laf, Yeqsur-aq แบบอย่าง aer nga lawr. Hawgeuf-eu duq, aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq aqyawf shiqshaq pi-awr nae jir par daef naeq le nga. Teumirnae ngar shiqshaq piluf mir iqbax mrlar mya laer teudawq yacuiv le nga, aqdui yacuiv le, yacuiv le-awr nae yabyov-ir nga. Aqlawq nar teumirnae, ngar mqpar geuf nya mya aernar, aqcuiv cuiv cuiv le-awr, aerma Yeqsur nae bi cawba-awr nae, aerma dui ha tiqnan sair tiqnan Yeqsur-euq shaevdzeuf laer bi anrlar kar-euq. Aqlawq nar teumirnae, ngar iqbax mr-eu khaq ngar jir shiqshaq piluf mir mr beuler laer lawr tov maqngeur, aqlawq tov maqngeur, tov taer nae maqgeuf nya nga lawr. Aqlawq nar teumirnae, aqdui jir Kalizaq laer pyeuflar-euq mirnae, aqdui Kali lof-aer durlarni yadaef caw, Yeqsur Kali-anr bae ya hawgeuf, Yeqsur Kali-anr bae ya dzawgeuf nga. Aqlawq nar teumirnae, Yeqsur Kali shiqshaq pi khawf iqbax maqmr-aq. Aqlawq, teumirnae janbanq taq-euq khoer aqdui ghovshaw lar-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqlawq laer taq nga, yaerbof teulof-aer noeq-awr nae jan-anr maqtsaq-a laer, Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvyaq 12 taef-aer maqngeurni, Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 15 lafkhoer khawfni aertaq mae. Tov lar noeq-awr nae jan-anr maqtsaq laer khoer-euq soe khoer mq lawr. Aqdui dzeurlaf ngae iqbax pyaeqnaeq laf khawfni, Yeqsur Kali hageuf khawfni iqbax mr-euq mirnae teubaqda nae kakhof jeq maqza laer jan-anr teu-hmq. Aqlawq, teugar taef-aer maqngeurni, Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvyaq 15 lafkhoer jir paq aertaq nga. Aqlawq, aqjeq laer aertaq nga. Tsawrhaqzaq dawqma sarjax yawbae hmq-eu lafov jawr ngae, dawqma sarjax yawbae hmq-eu lafov jawr ngae laer khoer, aerma dzeurlaf ngae, aqjeq ba nga, lawr-eu khoer hmq baenae aer-awr yawawq laer ngae, lawr-eu khoer tiqpov mrbawq nar tiqpov sharpyaeq, tiqpov mrbawq nar tiqpov lawrler, tiqpov bawq nar lawrler, bawq nar lawrler, bawq nar lawrler laer lawr. Nawr sharnoeq-awr sher iqnan, nawr ngar tov lor lawr lawnmr-aq, irsaq saq kov pyeuf-ir shaw-awr nae tiqjeq dzaq maqpar jav nga. Aqlawq, tiqjeq maqya dzaq le nawr. Aqlawq nar teumirnae, saef saef ya lawr jir, yeur yeur ya lawr naeq le jir nar jov janr. Aqlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya. Yeqsur Kali nae tiqpov taef lawr dan jir-euq mirnae, aqlawq, haegar, aqlawq, dawqma sarjax yawbae hmq laer aer-eu awqsoer hmq aer ma. Yawbae hmq-eu lafov jawr ngae, mrbanq mrlaeq-eu deuq-anr bae kakhof-eu laer Yeqsur shirdan-euq mae. Miqyaer nae kurtaq-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, mqmaq maqbyav yarzir jeqbir biza ni, Yeqsur-aq, dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Yeqsur-aq, dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer nae aer ma tsaqtsov taq-eu ghaq pyeuf. Yeqsur nae shirdanq mirnae Miqyaer nae kurtaq-eu tsawrhaq deuq-anr aer ngae tiqjawr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr laer mawf nga. Janlar-eu tsawrhaq deuq-anr bae mqmaq maqbyav zarzir sarjax biftaq-euq. Aermawf geuf nar beu mqmaq maqbyav zarzir yawdaef yadaef ni laer aermawf geuf nga lawr. Armyav khof armyav lav yadaef paq nya nar, mirtsaq heusiq lawr nawr-aq, har myaq-a 120 khof laer, nymq mr jawr law maqsiq lawr, nymq tsawrhaq 120 khof jawr maqsiq ngar maqnoeq taq nya. Aerkhawf ni 100 dzaeq nmr mawr haw-iq siq lawr nar teumirnae, teumya taef nga. Aerkhawf ni mqmaq maqbyav yarzir aer hmq-aq, saflar-anr baenae aermawf geuf nga. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu hawr nae mqmaq maqbyav yarzir shir-eu laer tiq hmq jav nga. Nar teumirnae iqnan ya tser geuf nga. Nawr ngar Miqyaer aryamq bif ngae, nawr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu geuf laf? Maqnar mqmaq maqbyav yarzir shir-eu geuf laf? Mqmaq maqbyav yarzir shir-eu khoer byov tsaev ghae-eu gar taef aer maqngeur nga de lawr. Mawrdo-aer paq mya nawq-eu ngaq-eu saflar sharnoeq sher mawrdo nar ngae arpyaq pyaq ngae aqjox ghae nya laer. Nar khoer navmaqtser arlav navni nar-eu paq lawr, arlawr shir-eu mirkhanq-anr bae jawr-ir ngeur nar, teumirnae tiq ghaq taq jawr-ir de, tiq ghaq taq jawr-ir, arlawr maqjawr-ir laer bof laf nya ma laf. Ngar shir-eu mirkhanq-anr maqir, maqjawr-ir laer bof laf nya ma. Bof laf nya nar bof dav laf de, arlawr tiqhaq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Aqmeq laer khawf aer nya taef-a. Ok, irtsaq ma. Ngaq, deuvma 12 mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq aerkeuv taq-awr, arlawr, awqshoe Heqbyaer sanqbof le deuvma 12 nar, mqmaq maqbyav yarzir aerkeuv taq-awr nae aer ma. Haeqlaer arter yawf-ir nga kar nmr ba par ngaq lar siq. Heqbyaer deuvma 1 deuv-aq 10-anr keuvni, dawqma sarjax yawshuif heu, aer ma muiqdzaeq-eu dawqma sarjax hmq hmq-anr tafler-awr nae, aer ma, aerkeuv taq-euq aer ma. Deuvma 12 nar-aq, mqmaq maqbyav yarzir kakhof jeq-eu aerkeuv taq nga. Nar deuvma 15 nar mqmaq maqbyav yarzir jeqbir aerkeuv taq nga. Nar, Heqbyaer deuvma 9 arsaq saq-eu gar khawf, nuinoeq heu mawrlar-eu mae, aqjox mawrlar nga. Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuv-aq 24-anr nae 28 lafkhoer yawluiv luiv-aer ya ngae jawr, Yeqsur lawrdanq-euq baqdanae mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq za-euq garkawv paq boftaq-euq mae. Yeqsur nae lawrdanq-euq mirnae mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq za-euq garkawv, deuvma 9 lafkhoer ma 24-anr nae 28-eu yawzaq deuq hmq bae de, aerkeuv hawkeuv ngae, Yeqsur nae lawrdanq khoer baqdanae, aer ma, mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq za-euq garkawv ni toeqmaeq taq nga. Arlawr sheuqba khaqaer laf-euq mya aer ma. Heqbyaer deuvma 10, Heqbyaer deuvma 10 deuv-aq 10 aer-eu, arlawr, heugar nae taef gui nar, jeq lar nga, tiqha tiqpov gui ma. Heqbyaer sanqbof-awr, Heqbyaer deuvma 10, deuv-aq 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae Yeqsur Kali-euq mawrdo tiqpov lawrnaeq-eu taef khawf, lawrluiv jir-euq jeq pyeuf-eu gar ghoe-awr aqdui bi lavshawr-euq ma. Tiqpov lawr-euq gar ghoe-awr nae aqdui bi lavshawr-euq ma. Aqmeq. Teumirnae, arlawr, tiqpov taef lawr khawf lawrluiv jir nga de. Shiq, Yeqsur Kali-euq daefzir lawrnaeq-awr, aqdui-anr lavshawr naeqlaf-eu khoer-aq, tiqpov taef-aer dawqma, tiqpov taef-aer dawqtawvluf-eu gharduq lawrdan-awr lawrbyan jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ok. Teu-aq, yawluiv luiv laer aqdui ghovshaw lar paq-aer taq mya lawr nga teumirnae ircaf ghae ma de. Yaer, Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuv-aq 14 lafkhoer-anr bae nae haeq laer taq nga lawr, pantaq-anr gar gui taef-awr tiqkawv lof-aer-awr. Deuv-aq 10, Deuvma 10 deuvyaq 14 lafkhoer jeq aer nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tiqpov lawr-euq khoer, bi lavshawrluf-eu tsawrhaq deuq mqmaq maqbyav yarzir byanlarni mr-euq mae. Teumirnae, seulof-aer teu tiqpov mrluiv taef mrluiv jir-eu mae. Ok. Heugar kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav yarzir shawrlar-euq mae laer aertaq-euq mae. Mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq laer aer-eu heudawq-aq, nawq-euq iqbax dawqtawvluf arhu nymq-mr hawr-eu aqkar-euq iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq jir-euq gar aermawf-eu mae. Ghoe, Kalizaq tiqpav nav heulof-aer maqjan-aer, maqmr banq dzeur-euq iqbax maqpyaeq nya-eu uqtaf, 2000 khof dzeurlaf ngae, Yeqsur nae shirdanq khoer maqkeuv lar-euq jeq-anr maqtaf laer aer-awr, aqdui tiqjeqpaq mr-eu hawr-eu maqmr-euq-aq, kakhof-eu jeq za-euq hawr-eu maqza-euq laer dar-eu baoq anr-a laer janlaeq luf-eu mae. Teumirnae maqjan coer-eu jeq jawr nga. Arlawq, dzeurlaf ngae nymq-mr aqkar-euq iqbax arlawq nar teumirnae, haeq heu nar teumirnae-euq maqjan mirnae, haeq gar bae janlaeq taq-awr nae aerma kakhof-eu jeq maqza nya khawfni ngeur-a lawr. Arlawq nar teumirnae, iqcaf ma nymr paq tser, iqbax-euq baqdanae Miqyaer aqdui-anr hawr-eu maqpar ir-euq khawf, iqbax baqdanae Miqyaer aqdui-anr haw-eu, haw-eu jeq nga jeq ni aqjeq gui-a mya. Iqbax-euq baqdanae Miqyaer aqdui-anr bae haw-eu maqpar ir-euq khawf, aqdui Miqyaer-anr haw-eu, Miqyaer-anr haw-eu, aqcawq-anr haw-eu, yawqhar yawqha haw-eu paq ir-eu mae. Iqbax mr-euq nar, guvlar paq-aer ghae-eu jeq, jeq cantae le-eu mae. Miqyaer-euq zaq-aq iqbax maqmr mawf-a. Miqyaer-euq zaq iqbax maqmr mawf-a. Tiq ghaq bof le ngar de, ngar shir-euq mirkhanq-anr maqjawr ir jeq la, aqmeq aqmeq. Guiqlanq ma de, arlawr, nawr tiq ghaq bof le-euq guiqlanq ma. Arlawr bof le taef arlawr. Iqbax-euq baqdanae Miqyaer aqdui-anr haw-eu maqpar lar nga. Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar dzeur ngae, iqbax-euq baqdanae aqdui-anr haw-eu maqpar lar nga. Aerkhawf ni, aqdui nga parlar-eu, Miqyaer-anr haw-eu jir parlar, yawqhar yawqha-anr haw jir parlar, aqcawq-anr haw jir parlar nga. Nar teumirnae iqbax mr-euq ngeur nar, yawduimaf-aer guvlar paq-aer ghae-eu jeq cantae lar nga. Awq laer ngaejawr, iqbax naf-eu jeq cantae lar nga laer nga lawr arlawr. Aqdui aqkar ya dawq teu dawq-aq, or, yawduimaf-aer guvlar paq nya iqbax naf-eu laer lawr. Aerkhawf ni heugar mae nar, teunav nar maqzmq taq nga lawr. Guvlar paq-aer ghae jeq cantae lar-eu nga laer mawf aertaq nga lawr lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq zaq-aq iqbax maqmr-a laer aertaq nga. Miqyaer-euq zaq iqbax maqmr-a. Teumirnae nawr ngar Miqyaer-euq zaq ma, aqdui iqbax maqya mr-a. Arlawr, 11, aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq, Kalizaq geuflar-euq khawf, iqbax mr-awr iqbax maqshar pyaeq ni shir-euq nar, siqbuir lanrma-anr yaga ir-eu mae laer aer-eu-aq maqtsaq. Aqjeq mirnae aernar-aq, teulof-aer noeq-eu-aq, yaerbof yawoer-euq zir-anr noeq-eu nuinoeq pyeuf-eu mae. Iqbax pyeuf-eu mae. Kali Irsaqleqlav tsawrhaq teulof-aer mr yaf-euq mae. Yaerbof yawoer lafkhoer nar, tiqpov mrlaeq nar tiqpov yashar pyaeq nga. Maqshar pyaeq ni shir-euq ngeur nar, aqgar lof-aer shir mirkhanq-anr bae, siqbuir lanrma-anr bae yagaq anr nga. Tov noeqluf-eu ngeur nar, nawr dawqma sarjax yawoer-eu lafkhoer jawrluf maqsiq. Taqpar jawr nawq iqnan guiqlanq yawdzanr javluf mae le. Nar teumirnae iqbax baqda tiqpov mr ngeur nar, iqbax baqda tiqpov mr ngeur nar jeq, iqbax mr-euq ngeur nar aer ma, nawr ngar yashar pyaeq-a ngeur nga lawr. Maqtsaq pyaeq nar, siqbuir lanma ya ir mae nawr-aq laer aer-eu maqtsaq nga nymq-a. Maqtsaq nga. Nar teumirnae aqdui aerkhawf ni iqbax ya sar pyaeq taef-a nawr. Iqbax sar pyaeq-awq. Aqdui nuima sarni, aqcawq nuima sarni taef maqngeur, Miqyaer nuima sarni taef maqngeur, nawr ngar nuima sarni khawf iqbax ya sar pyaeq nga. Yufkhav ma jer arlawr, Miqyaer bosav de arlawr, uqcif yawmuiq de. Ok, irtsaq ghae ma. 12, nymrpov 12 de. Mawrner hawr-eu cifmyaef-eu shiq-aq, iqbax-anr maqtsiq shawr nya-a, iqbax-anr daeqkaq-eu taefmae. Teumirnae aqdui iqbax kharmr ngae lawr pov-eu jeq yajav-a laer aernar, guiqlanq dawq-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur-a. Nar teumirnae-eu dzeurlaf ngae jeqzaq-eu shiq khoer-aq, shiqbyov nya-eu jeq maqngeur nga. Aerkhawf daeqkaq nya nga. Daeqkaq nya nga. Nar teumirnae, aerkhawf ni Yeqsur-euq shiq-aq shiqbyov nya nga. Aqmeq. Teudawq yawluiv luiv laer tov-aer ma arlawr. Nar tawvlawr maqsiq byov nya ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq iqnan javluf heu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur nga. Arlawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqpar ngeur nga. Tiqkawv nga lawr, arlawr, laqkhaq caer-eu jeq maqpar ngeur nga ma. Ok, 13 nar, Miqyaer-euq nuima-anr le-eu, Miqyaer-euq nuima-anr le-eu Daqbir, nar, maeqhu paw keuvle-eu guiqlanq huiq-eu dawqma sarjax yawshuif garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq mae. Miqyaer-euq nuima le-eu Daqbir garkawv, Daqbir-euq oenae laer nga lawr. Nar teumirnae Daqbir-euq oenae nar beu, Miqyaer dawqma sarjax dzaqtaq mae lawr. Nar Daqbir-euq oenae Sanqpaq Yeqsur Meqsirya daefle mae lawr. Arlawr, ok. 3, nymrpaq 3, aqjeq ghae-eu daefzir yawshawr shawr-aer yadaef-eu la? Aqjeq mirnae daefzir yawshawr shawr par yadaef-a nar, awqsoeqba aer myav lawr tiqpov lawr nar lawr dan mae laer. Arlawr, yawkhav khav-aer ya sharnoeq nya, yawmuiq par maqsharnoeq ngeur nar, ar laer pyeuflar nya de arlawr. Khardaef mawf-eu daef-awq nga mar-iq, lar ni par pyeuf-a nga lawr. Iqbax pyaeq dzeur ma-iq, khardaef mawf-eu daef-awq nga mar-iq, dmrma ngeur-ar taq. Arlawr, Yeqsur Kali aqjeq nga. Yeqsur Kali jir iqbax bi sharpyaeq ni gharduq aqdui-anr jir guiqlanq bi shar ni gharduq maeqnaeq laf mae lawr ngeur mae. Arlawr, ngamaf iqbax pyaeqnaeq lawr, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq laf-awq laer shar maeqnaeq laf mae lawr, tuvlov shar-awq laer maeqnaeq laf mae lawr. Arlawr, aqdui jir iqbax ya sharpyaeq nya nga. Arlawr, aqjeq ghae-eu daefzir yawshawr shawr yadaef la aernar, aqdui-euq daefzir-anr lavshawr naeqlaf-awr, mqmaq maqbyav yarzir byan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, kharnoeq kharlov-eu lof-aer yaerbof-aer maqyanr ni daefnya-eu maqngeur-a laq? Maqngeur-a, maqngeur-a de. Maqyanr ni kharnoeq kharlov lof-aer daefnya maqngeur-a laq laer narhaq ngeur nar, maqngeur-a. Maqngeur-a. Teulof-aer tiqpawf-ir maqngeur-a de. Aqcawq Pawrluv-anr noeqpov, Pawrluv-anr oeqpov byanni teudawq narhaq lar-eu gar, oeqpov byanni maqngeur-a laer aerkhof naeq-eu mae. Aqdui mr-euq baqdanae mirnae maqngeur-eu, guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq zanya-euq mae laer khar maeq ngae, teulof-aer dur-eu dawq narhaq lar-euq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za maqngeur-a. Kakhof-eu jeq-aq de, mr-eu shar-eu baqdanae maqngeur, guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae za-eu. Paw caf ngae, yawdzanr baqdanae za maqngeur. Daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu, daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu gar jawr nga. Pawrluv aqdui-anr aqjeq ghae-eu daefzir yawshawr shawr-aer yadaef-eu la laer nyiq jeq aertaq laf-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 6 deuvyaq 2 lafkhoer ngamaf par paw ma de. Aqdui iqbax nae shirdzeur-euq tsawrhaq, iqbax-euq lafkhoer aqjox-aer pardaef ghae-eu. Iqbax nae shirdzeur-eu, iqbax maqpar geuf ni, iqbax maqpar zmq ni, iqbax maqpar mr ni shirdzeur-euq khoer, aqdui iqbax-euq lafkhoer aqjox-aer pardaef ghae-eu, taqpar daef ghae. Iqbax-anr nae shirdzeur ngaq gar maqpar daef ghae-a. Arlawq, aqmeq. Aqmeq. Tif, daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu gar baenae, arlawq, tif de, aqdui iqbax-anr nae shirdzeur-euq tsawrhaq ma. Iqbax-anr nae shirdzeur-euq tsawrhaq ma. Arlawq, dzeurlaf ngae-aq Miqyaer-anr nae shir-aq. Aerkhawf nymq-aq iqbax-anr nae shir le. Aqmeq. Dzeurlaf ngae Miqyaer Aqdaq-anr nae aer-a nae-euq, taqdzaq le. Dzaq-anr nar nawr shir mae de laer khoer Miqyaer-anr nae shir ngaq. Miqyaer-anr naeq-aer ghawq-ir-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer ghawq-ir-euq gar mawf-eu nga. Aerkhawf iqnan-aq aqdui iqbax-anr nae shir-euq nga. Yeqsur Kali-anr bae hageuf ngae nan nae iqbax-anr nae shir-euq nga. Iqbax-anr nae-aer ghawq-ir-euq nga. Iqbax-euq yawzanr nae ghawqlar-euq nga laer mawf-eu nga mae. Heu-aq aqdui iqbax uvlanr-eu dzoeq-eu mirkhanq-eu lafov maqpar jawrni, arlawq, teudawq, aqshoe aer-eu nga lawr, aqter aqtir bae dzeur-eu myan lawr, arlawq, iqbax naeq-aer ghawq-ir-euq, iqbax-anr naeq-aer garmanr kaq-ir-euq, iqbax-anr nae yawzanr nae dovle-euq gar aermawf-eu nga. Nyiq, dovle-euq ma laer aermawf mae. Iqbax nae dovle-eu ma aermawf mae. Nawr tai tsawrhaq pyeuf-eu aryaq-anr, aryaq za-awr, lawr, tai mirkhanq-euq zaqlanr pyeuflar-euq nar, dzeurlaf ngae-anr, dzeurlaf ngae nawr ma mirkhanq-anr nae oeqdov khawf, ma mrlanr-eu zanr-eu uqmov maqjawr ni buq-ir-euq mae. Aqdui, heugar heukaq lafkhoer jawr nar beu myaqmyaq ni ma mirkhanq bae nae aqda saqlaq lor jir sharnoeq-awr nae jarbof jeq nga, arlawq. Ma mirkhanq-anr jawr law hawr khawf iqnan, nawr tai mirkhanq-anr jawr, tai-euq mirkhanq-anr jawr aryaq za-euq nar beu, tai tsawrhaq laer nga lawr lawr. Dzeurlaf ngae ma mirkhanq uvlanr-eu gar jawr law hawr khawf, iqnan heugar maqngeur, tai mirkhanq uvlanr lafkhoer jawrle-eu, arlawq. Nar heu arbar tiq hmq pyeuf taef nga de, arlawq. Aqyaerdawq 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 9 lafkhoer tiqpov haw ma. Tiqpanq dav, tiqpanq dav. 1 Yorhaq sanqbof. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 9 lafkhoer aqjeq aer nga. Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae iqbax maqpar mr-a. Khoer-aq saflar-anr bae aermawf-eu nga. Nawq-eu ngaq-eu saflar Miqyaer-anr nae oe-euq nga. Miqyaer-anr nae oe-euq mirnae Miqyaer-euq zaq-aq iqbax maqmr nga. Teumirnae iqbax maqpar mr nga. Arlawq, paq ir tsaq ghae ma. Paq ir tsaq ma. Kali-euq saflar-aq iqbax maqmr-aq. Arlawq, Kali-euq saflar iqbax maqmr-aq. Aerkhawf nuima hawr-eu mawrdo-aq, Miqyaer-anr maqghoe-aer yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae daefdzaw taq-euq khoer, arlawr lof-aer yalavshuif yalavpar-eu mae. Haeq heudawq-anr bae tiq aer, Kali-euq saflar-aq laer aer-eu khoer nawr ngar Kali-anr bae hageuf dzeur nga. Teumirnae nawq-eu ngaq-euq daefzir saflar lafkhoer bae Yeqsur Kali jawrluf nga. Yeqsur Kali-euq aryoeq, Miqyaer-euq aryoeq hmq hmq javluf nga. Khoer hmq-aq iqbax maqpar mr nga. Teumirnae iqbax pyaeqnaeq dzeur-euq mirnae kakhof-eu jeq za nga mae. Iqbax-euq aryoeq laer aer-awq yawawq laer ngae, Aqda-anr nae Erva nae khoerngae nan nae Miqyaer nae-aer garmanr kaq-aer taq mr ngae nan nae Miqyaer nae shir ghawq ghawq shir-euq khoer hmq bae nae tiqpov par daeflarni Kali janrnaeq laf nga. Khoer hmq-aq iqbax maqmr nga. Aqli yawpa sharnoeq de, khoer hmq-aq iqbax maqmr nga. Aerkhawf ni laer gar tiqdawq-anr nga ghaq, nuima hawr-eu mawrdo, nawq ngaq-eu de, nawq ngaq-eu nuima hawr mawrdo, Miqyaer-anr maqghoe-aer yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daefdzaw taq-euq khoer arlawr lof-aer yalavshuif-eu mae. Aqjeq aermawf geuf nga. Awqshoebar khoerdawq-eu laf mya lawr, ngar shiqshaq pyeufluf mir iqbax mrlar mya laer of laf mya lawr. Teu hmq maqlav byov nya-anr maqngeur nga laer aermawf geuf nga gar hmq. Tiqnan sair tiqnan arlawr lof-aer yalavshuif yalavpar-eu mae. Nuima hawr-eu mawrdo heu, nuima nuinoeq heu tiqghaq jav-eu nga. Nar teumirnae, saflar-aq teumirnae, haeq de, nawr kakhof jeq ya dzeur maeq daef nar Miqyaer maqyur khof nga nawr iqbax mr mirnae, ngar iqnan tiqjeqpaq khoeq-ir-euq ler teumirnae ngar kakhof jeq par ya mae, siqbur leur ma ya ir mae. Tov maqngeur-eu iqnyir deuq, kakhof jeq za dzeur-euq nga. Nawq-eu saflar-anr hmq-aq iqbax maqpar mr nga. Khoer hmq-anr bae aermawf geuf nga, Miqyaer-euq saflar, Miqyaer-anr nae oe-euq saflar-aq iqbax maqpar mr-a, Miqyaer-euq zaq iqbax maqpar mr-a laer aer hmq lawr. Nar aerkhawf ni iqnan nawr ngar aqjeq mir iqbax mrdov laf-eu nga. Nuima, mawrdo, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae Miqyaer-anr maqghoe ni daef-eu mirnae mrdov laf nga. Nar teu mrdov laf-euq teu nawr ngar arpoeq jav nga le gar bae. Aqjeq saeq nar khoerjeq yayaeq mae laer aer hmq lawr. Sheuq dawq-anr le mya iqbax naf-eu khoer-eu khof lar nga. Arlawq nar teumirnae cantae lar-eu khoer yawduir ma-aer guvlar paq-aer ghae jeq pyeuf nga nar. Arlawq, yazanr nga tiqnan sair tiqnan ya lavshuif-eu nga. Arlawq, ok, nae, tavlae jir mya geukeuv irkeuv nga teu. Iqbax maqmr-a aerkhawf ni, Miqyaer-anr tiqpov siq de, tiqhaeq siq de, ghawqmyani jav mir-aer hawbanq lar jir ma nymr paq. Arlawq lof-aer aerlaqpar mae, ok. Nuima bi lavshuif nar-aq, daefzir-euq daefjeq daefkawv khawf parlar-eu mae. Nuima bi lavshuif nar, daefzir-euq daefjeq daefkawv khawf parlar mae. Aqmeq. Teudawq nmr-aq ngar paqbar dirlar baqkav peuq ma. Nawr mawrhaw baq laf. Tsawrhaqzaq-eu daefzir, tiqghaq-eu daefzir teu Yeqsur Kali-anr hageuf shawq ngeur nar, aqyawf-euq daefzir daefjeq daefkawv parlar. Or, maerpyawq yawnav gar nae yawba balar laer tov-aer maqngeur. Or, yawcur gar nae jaejae tov maqngeur. Daefjeq daefkawv parlar. Daefjeq daefkawv parlar ngeur nar, aerma, dzeurlaf ngae, mawrdo ghaq siqsaq maqmuiq khawf, daefjeq daefkawv aer ngae tiqjawr, dzaqjeq dzaqkawv, ymqjeq ymqkawv, janrjeq janrkawv khoer parlar ngeur nar, aqdui sharnoeq-awr sher, ออกกำลังกาย tsawrhaq aqyawf ha khoer, aerma mawrdo siqsaq ghaq muiq. Aerma, nar teumirnae, nawr ngar daefjeq daefkawv par ngeur nar, aer-awq lawr, dzae-ir taef-a, dzae-ir khawf dzae nga lawr, daefjeq daefkawv parlar nar, arlawr, nar aerkhawf ni tiqpov taef, or, puvpar maerpyawq ba coq ni tiqpov taef, yawcur khoertav laer dzae-ir-a tov lof-aer mawf-eu geuf maqngeur. Teumirnae, nuima aqter yabi lafpar nga. Nawr ngaq-euq nuima heu, or, nuima huiq-eu ngeur nar, nuima ghanr-eu ngeur nar, teu hmq nae lar nga dawqpae dawqpur, nawr ngaq-euq mawrdo daefdov le-eu teu hmq de, arlawr. Teumirnae teu hmq bi lavpar-euq ngeur nar, Miqyaer nae bi lavpar-euq ngeur nar, aqdui daefzir muiqlar nga. Aqmeq. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvyaq 2 lafkhoer baenae haw ma. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Nuima bi lavshuif-awr parlar-awq. Khoernar, Miqyaer muiq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, byan duidui-eu Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Aqmeq. Nawmaf mirtsaqzaq daef lof taqdaef. Nuima bi lavshuif bi lavpar-awq. Mirtsaq daef lof maqdaef ni, nuima bi lavshuif bi lavpar-awq. Khoerlof bi lavshuif bi lavpar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar nga. Iqnan nawr ngar aqjeq mirnae yawdaef heulof daef, aqjeq mirnae daefzir heulof taer ghae-a laer aer-eu khoer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqsiq nya-eu mirnae nga laer khawf ni aer nya nga. Aqlawq ngar dzeurlaf-euq วันศุกร์, or, ghawqmya jawr mya, teugar วันศุกร์ ngae mir, ghaq yurgeuf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya-eu garkawv tafler-awr nae aer ma, nawr ngar aqda aqma-anr baenae siqnya ma-awr, nawqda nawqma aqjeq-anr bae maqza ler-a laer siqnya nga-awr, aqda-awr aqma teu ngar aqjeq janr gar maqza ler-a, ngar aqjeq janr gar za ler-a laer siqnya taef-awr, maqsiqnya nya laer aer deuq nar, aqjeq mir maqsiqnya nga nar maqjawr mirnae tiqkawv lof-aer cawq maqcawq ziftaq mir-aer, ความสัมพันธ์ maqjav mir-aer laer aer nga lawr, aqkaq dawq jawr baq nga. Cawq maqcawq ziftaq mir-aer, teudawq nar paq-aer nya mya nga jeq. Cawq maqcawq taf-eu mirnae, ไม่มีความสัมพันธ์ mirnae maqsiqnya nga. ถ้า Nawr ngar yawqjawr navluf aqda aqma nae ngaeqcawq, aqjeq paq nga, nawr aqjeq bae yaler lof-a ler, ngar aqjeq janr gar maqya ler-a, ngar aqjeq janr gar ya ler-a laer maqsiq nya ngeur nar nawr maqngaeqcawq mirnae nga lawr. Iqnan beu aqda aqma maqjawr khawf jawr nga lawr. Teumirnae maqsiq nya nga lawr lawr. Maqjawr mir maqsiq nya nga. Aerkhawf jawr ngeur nar siqnya nga. Teumirnae nawr hawr ngar Miqyaer nae cawqcawq taf ngae, Miqyaer aqjeq-anr zaler-a, Miqyaer aqjeq-anr maqzaler-a laer siqnya lar de. Teumirnae nuima bi lavshuif bi lavpar ngae, nawr ngaq-eu daefzir parlar nga. Miqyaer bi lavshuif bi lavpar ngae, Miqyaer nuima tsaq-euq khoer aqjeq nga laer siqnya nga. Teumirnae iqnan guiqlanq shardawq laer ya aer keuv nga. Hawr ngae mir guiqlanq shardawq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf-eu ma. Guiqlanq shar-eu khoer Miqyaer nuima tsaqni aqdui yashar nga lawr. Aerdur siqnya nar Miqyaer nuima tsaq maqtsaq-eu teu, nawr ngar Miqyaer nae cawq-eu cawqtaf teu, maqcawqtaf-eu nar aqjox siqnya. Yawf awq laer ngae tiqjawr, nawr maqza gar guv, maqza gar khanqlanr ngeur nar, aer nawr Miqyaer-anr bae nuima tsaq-eu jeq maqsiq nya-eu jeq nga laer khawf ni aer nya nga. Arlawq, yawjeq majeq zaq tiq ghaq garkawv-anr tafler-awr nae, ยกตัวอย่าง jir ngaq-euq dawq laer jir maqngeur. Ngar jir narhaq laf-awr nae ghaq paq yurtawf lar-eu ma. Ngar jir narhaq nae, or ngeur mya ngeur laer lawr. Teuhmq baenae mawrlarni aqbar toeqmaeq naeq-a, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr baenae siqnya-eu aqbar de. Zaq tiq ghaq aqda-anr baenae narmkov dawr-eu laer sar nga lawr. Narmkov dawr-eu ngeur nar yawf awq laer ngar jawr aqbar tiqpov taer mawrlar paq-aer ngar jawr, zaq 10 khof, 10 khof tiq ghaq aqda-anr baenae lokeu big bike geuf laer sar nga. Nawq nae aer-euq aqda bifnaeq paq dur mae-a. Maqngeur nar nawq-eu zaq-anr bae bifnaeq ma, nawq-eu zaq 10 khof mya gar big bike geuf-eu jeq. Siqnya mae tiq ghaq maqbifnaeq-a laer arlawr maqkar nya lar-euq siqgar. Aqyawf arnavni marca-aer lawr hawr geufmawf saef lawr hawr khawf maqkar nya-a siqgar. Hobir geufmawf nya laer saqlar lawr hawr khawf hobir-awq maqkar nya-a siqgar. Nawr siqnya nga, nawq-eu zaq-eu gharduq aqgeu jeq tsaqlar laer ngeur mae-a. Aqda-anr nae aqma teu siqnya nga, ngaq-euq zaq-eu gharduq aqgeu jeq tsaqler la laer lawr. Teumirnae aqbar lmqhmq teu hmq yur-anr nae aqdui-anr baenae hawmawr naeqlaf nya. Miqyaer jir siqnya nga, nawq-eu ngaq-eu gharduq aqgeu jeq tsaqler dzaeq-a laer siqnya nga. Teumirnae tiqpov nav guiqlanq shar ngae, or, sharsaef le khawf tiqjawr maqya nga laer aer khoer, aryamq maqtsaq lar mirpaq lawq. Miqyaer yamq law tsaq ngae bifnaeq laf nga. Teu hmq baenae aqdui yajan coer-a. Miqyaer nuima maqtsaq ngeur nar awqsoe aqda khoerghaq, ngaqli-anr bae big bike bifnaeq lar-a, or ngar maqga tsaq nya nya. Tawr dur nga lawq. Arlawq, nar, aerkhawf ni, จักรยาน geufmawf nya de, จักรยาน tir tiq mawr geufmawf nya, รถบังคับ tir tiq mawr geufmawf nya laer sar-eu ngeur nar, bifnaeq nya nga lawq. Aqyawf aqda jir, bimuiq nya nga lawq. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir jir ni ngeur nga. Arlawq, awqsoe aermawf geuf nar beu, yawf awq laer ngae huiqdzaeq-eu, nawq-eu taf-aer huiqdzaeq-eu, nawr janrnya paq-aer maqghae-eu gar keuvni Miqyaer maqbifnaeq nga. Gardzaq garkawv jir ngeur nga. Tiqdeuq nar ghovshaw laeq nya siq, gardzaq garkawv teu Miqyaer-anr nae oe-euq nga laer paraer ler nya nga siq. Arlawq, ngaq-euq daefzir baenae pyeuflar-euq, shaqyawf nargawr teu Miqyaer nae oe-euq nga mar-ir laer pyeufler nya. Maqngeur-a de, teu hmq maqtsaq de nawr. Arlawq, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir pyeuflar-eu jeq-anr bae siqnya luf-a. Siqnya luf-awr nawr aqgeu jeq-anr daq coer luf, nawr aqgeu jeq-anr baenae janrnya luf-a laer aqyawf siqnya. Teumirnae maqdaq coer gar keuv maqbif laer aertaq yaerbof jav. Arlawq, nar teumirnae aerkhawf ngar irbaq sarpyaeq ma. Ngar dawrcoe ya aer ngeur nar, or, yaerbof noeqtaq-awr nae or khoerdeuv-anr mae de laer mae, aerkhawf ni anr mae. Arlawq, nar ngar teu hmq yawteq mya, ngaq-eu ghaq baq-eu tiqjeq pyeuf mya teu. Teumirnae Miqyaer nawr ngar maqdaq coer gar keuv tiqjeq maqbif naeq-a. Arlawq, gardzaq garkawv jir. Teumirnae heu hmq dzeur-ir ngae tiqjawr Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar gar khawf yamawr taef-a. Ok. Haeq ngaeq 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 nar gaq-ir keuv maqsiq laer taer pyeuf-ir paq dur mya de. Iqbax mr-euq mirnae, awqshoe lorma sanqbof ma nae aqnyir pov aqsmr, iqbax mr-eu ghaq naef saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax mr-eu ghaq-aq, naef saqdaq-anr bae lar-eu pawnaeq jeq pyeuf-eu mae de. Yawf awq laer ngae, iqbax aqjeq-a laer nar, iqbax laer aerluf-eu teu aqjeq-a li laer aer mya lawr. Ya narhaq ngae tiqjawr, ngar nyiq jawr dzaeq ni mya, ngaq-euq zaq yawtir lawr, ngaq-euq zaq ngaq nae baw-eu zaq mq lawr, yaerdawq khawqnymr zaq ngar larwi maeq-eu tirjaeq-eu deuq-anr baenae maeqluf le. Nar teumirnae tiqnan tiqdawq tiqdawq-aer nyiq jawr smq jawr khawf aqyawf tiqdawq taef khawf ni aer pov-aer pov-aer bijawr ma. Teumirnae yawqha aer nya lar-eu tiqdawq nya. Iqbax aqjeq-a laer narhaq-awr nae bi aer ngae tiqjawr, aqyawf ha dzeurlaf ngae khawf ni jawrhaw deuq jawr maqjawr haw deuq jawr. Nar teumirnae tiqpov par aer noeq naeq aqyawf ha bae, iqbax aqjeq-a li-or, iqbax aqjeq-a bur-or laer lawr, yawtir taef mirnae lawr. Teumirnae aqlaf jir bi janr caw bi noeqtaq ni, nar heugar danr yawcoeq-aq, nymq mr keuvni iqbax laer aerluf-eu teu aqjeq-a li laer aer ngae tiqjawr, maqmuiq-eu jeq-a laer tae noeqtaq-awr nae jawr-eu tiqdeuq nga lawr. Maqmuiq-a jeq-a laer aer-eu khoer teu hu laer aernar, maqaer nya nya khoer-a jeq-a laer lawr. Arcuiv par lavkaer lef nar, iqbax laer aer-eu khoer-aq, nuinoeq ngaeqdov lef-eu jeq, mrdov lef-eu jeq, khoer Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer nuima navler-eu jeq, Miqyaer nuima-anr cawvler-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga. ภาษาไทย pawnae aernar arcuiv awq ja, บาปคืออะไรคะ laer narhaq naeq nga lawr. บาปคืออะไรคะ laer yawqjawr nar-awq narhaq naeq ma nga lawr. Gar nae nar narhaq aqyawf ha bi noeqtaq paq-aer, iqbax khoer aqjeq-a laer lawr. บาปคืออะไร laer nar yawqha สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำให้พระเจ้าเสียใจ laer tov bi aer le lawr yawqha baenae. Nar teumirnae iqbax laer ngae tiqjawr, nuinoeq maqmuiq jeq noeq-eu, khaqmae maqngaeq maqmuiq jeq ngaeq-eu, mrdov shardov lef-eu jeq maqmuiq-eu lawr, teu Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq, Miqyaer nuima cawvler-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga. Teu-anr bae iqbax laer kur nga. Lawr nar teumirnae-eu, nawq ngaq iqbax soeqdzeur laf ngae tsawrhaq lof-aer lawler lawnmr-aq, noeqlaeq taerkhawf yasaef ler, ngaeqlaeq-eu taerkhawf yasaef ler, mrlaeq taerkhawf yasaef ler, irsaq irsir irsaq irkov kov irsawq lawr, jeq jaq jeq maqpar jav jaqdawr jeq, heugar nae tiqpov taer shirjae ghae-awq mya lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqda barnae, Yeqsur Kali nae lawr-eu jeq jav-eu baqda, aqdui iqbax sharpyaeq-awr, lafkhoer Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu gar hageuf kar-eu lawr. Iqbax mr-euq ghaq naef saqdaq-eu laf, naef saqdaq-anr bae larghov pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 6 deuvyaq 16 lafkhoer baenae tiqpov paq ma. Lormav sanqbof 6, 16. Nawmaf tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr aerdawq narhaq geuf nar-aq, nawmaf aerdawq narhaq geuf-eu khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-eu mae laer nawmaf maqsiq nya-eu le laq? Iqbax-euq zaqkhav geuf nar-aq, yashir-awr, Miqyaer-anr narhaq geuf nar-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Byacaevni aertaq mya lawr. Iqbax-euq zaqkhav geuf nar, zaqkhav geuf nar-aq, yashir-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr bae narhaq geuf nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Mae, nyiq dawq taer yawawf laer yawcuv cuv-aer tov lof-aer aernaeq laf taq mya lawr, yaerbof teudeuq lawr lawr. Nar teumirnae, naef saqdaq-anr bae larghov pannaeq nga, nawr ngar iqbax mr ngae, aer ngae tiqjawr, nawr maqmuiq jeq noeq ngae naef saqdaq-anr bae larghov pannaeq, nawr maqmuiq jeq ngaeq ngae naef saqdaq-anr bae larghov pannaeq, nawr maqmuiq jeq mrdov lef ngae naef saqdaq-anr bae larghov pannaeq-eu jeq pyeuf nga. Par ngae tiqjawr, Kalizaq iqbax mr-euq naeq-aer naef saqdaq-euq uqmov zaqkhav, iqbax mr-euq naeq-aer jawr-ir-euq, Kalizaq iqbax mr-euq naeq-aer naef saqdaq-euq uqmov jawr-ir-euq mae. Iqbax-euq zaqkhav geuf-eu-aq, naef saqdaq-euq zaqkhav geuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-euq baqdanae kakhof-eu jeq byov-ir-awr shir nar-aq, mqtav mirkhanq-anr maqya jawrler-a laer maqngeur-a. Aerkhawf, khoeq-awr saef-eu lavcawv-eu ghaq-anr larghov pannaeq-awr bi urlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Naef Saqdaq khoeq-awr saef-eu lavcawv-eu laer aqdui siqnya ma. Yorhaq sanqbof deuvma 14 aq 10 bae nae aertaq-eu. Arlawr, nar teumirnae nawr ngar iqbax mrshawq ngeur nar, iqbax-euq lafov jawr-ir, iqbax-euq lafov jawr nar naef Saqdaq-euq lafov uqmov jawr-eu bi ครอบคลุม laer teulof-aer aermawf geuf nga lawr. Arlawr, ok, yawawq laer yawluiv luiv laer ghovshaw lar taef-awr, arsaq saq-ir nga de. Arlawr, nawr yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr yawshawr shawr-aer daefma laer noeq-eu navmaqtser, Yeqsur nae nawq-euq gharduq mrluiv jir-euq gar hageuf-awr nae aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu hawr-eu byan-eu jeq-anr nae, byan-eu jeq-anr nae daef-eu-aq, yawshawr shawr-aer daefnya dzaeq-eu mae. Nawr yawshawr shawr-aer daef-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr gaq-eu maqmyaq dzaeqlar-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr gaq-eu myaq dzaeqlar-eu mae. Nawr iqbax mr-euq mirnae Miqyaer nawq-anr gaq-eu maqcuiv yaer dzaeq-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr gaq-eu cuiv dzaeq-ir-eu mae. Aqmeq. Arsaq saq-eu teudawq, arlawr, yawduima nuima-anr cawvlar nya nawr. Deuq ha, or, iqbax mr ngeur nar, or, Miqyaer ngaq-anr bae maqpar gaq mae, Miqyaer ngaq-anr iqbax maqpar pyaeqnaeq mae, Miqyaer ngaq-anr bae nae iqbax taq mae laer noeq-eu khoer maqngeur nga de. Miqyaer nawr ngar iqbax mr mirnae gaq khoer maqcuiv-ir nga nawr tov nga laer. Kakhof-eu jeq khoer maqbyov-ir nga. Aerkhawf aqjeq nga, arsaq saq-eu heudawq ngar tiqpov gui ma. Miqyaer nawq-anr, nawr yawshawr shawr-aer daef-eu mirnae, arlawr, nawr yawshawr shawr-aer daef-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr gaq-eu myaq dzaeqlar-eu maqngeur-a. Arlawr, maqngeur-a. Nawr yawshawr shawr-aer daef mirnae Miqyaer, or, heughaq yawshawr shawr daef jav dzaeqlar nga de. Or, ngar nawq-anr gaq myaq dzaeqlar laer mir-a, tov maqngeur nga. Ardanq bae ngae nae gaqdui dui taq-euq mirnae, gaqdui dui-eu nar beu maqpar jav mya lawr, lawr duidui lar taq mya. Aqjox par gaq myaq dzaeqlar paq nmr dui taf dui dui taf dui laer laq. Dui-euq nar beu dui shawq mya lawr. Aerkhawf nawr Miqyaer-anr gaq-eu cuiv dzaeq-ir mae. Aqdui iqbax mr-eu ngeur nar, or, Miqyaer ngaq-anr gaq cuiv-ir mae-ir maqngeur-a. Ngar Miqyaer gaq-anr cuiv-ir mya-ir laer ya aer nga heugar nae nar arlawr. Iqbax mr-euq nar, Miqyaer ngaq-anr gaq-eu cuiv-ir mae-ir laer maqngeur. Ngar Miqyaer gaq-anr, Miqyaer-anr gaq-eu teu cuiv-ir mya-ir laer ya aer lar nga le. Nawr iqbax mr-euq mirnae Miqyaer nawq-anr gaq-eu maqcuiv dzaeq-ir-a. Arlawr, aerkhawf nawr Miqyaer-anr gaq-eu cuiv dzaeq-ir-eu mae. Aqmeq. Iqbax mr-euq mirnae Miqyaer gaq-eu maqcuiv-ir-a. Aerkhawf aqdui nga Miqyaer-anr gaq-eu khoer cuiv-ir-eu. Arlawr teumirnae, nawr ngar iqbax mr naeq-aer garmanr kaqni yajawr nya lar, nuima bi lavshuif bi lavpar. Arlawr tiqnan sar tiqnan Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf-anr bae dzawgeuf hawgeuf dzawgeuf-awr nae daefnya larni, arlawr Miqyaer nae bi cawba kar-eu laer heulof-aer ghaq bif mawf mya nymrcif. Arlawr dawqma sarjax, dawqma sarjax jeq muiqdzaeq-eu dawqma sarjax, arlawr muiqdzaeq-eu dawqma sarjax khoer-aq, Yeqsur Kali nae bif-eu sarjax teu hmq bae aermawf geuf nga. Arlawr teumirnae, or, aer ngae tiqjawr, zanqler paq-aer jov janrnya nga laer lawr. Tiqpov taef mrluiv jir-euq, Miqyaer-euq zaqyo maqngeur lawnmr aqjox janrnya. Tiqpov taef. Arlawr nar teumirnae, nawr ngar jan-anr nae hageuf, jan-anr nae hageuf ngae, nawr ngar jir Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar taef-a. Yeqsur Kali-anr naeq-aer ghoe nar Aqda jawrgar lekeuv nya taef-a. Arlawr nar teumirnae heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya. Arlawr muiq-eu muiqdzaeq-eu sarjax, arlawr muiqdzaeq-eu dawqma sarjax. Aqmeq. Nymrcif guiqlanq huiqma mar-iq, arlawr nymrcif yawqha navluf ghaqdoer mr doer maeq aerkhawf ni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar mirnae guiqlanq huiqma de. Arlawr arcuiv lavkawr-euq mirnae nymrcif nmr-aq, arcuiv uq irkawr gar dur nga lawr, arlawr arcuiv irkar kawr gar dur nga-iq. Teumirnae-eu วันพฤหัส ngae mir jir armawr joer ngaq siq nishawq nan nmr-aq, nuighaq nae armawr joer nga lawr, arlawr nar Miqyaer ghoer mr zaqguq jir parmawr joer maqsiq. Ok, guiqlanq sharcaw-eu jeq tiq ghaq maqbof davlaf nga. Aerkhawf sheuqghae nae ardanq bae ngae aer-eu saqlaq daqbir pyaq-anr bae guiqlanq sharcaw ma. Saqlaq daqbir aqyawf-euq ghaq mae, arlawr nar teumirnae siqnya deuq khawf jawr, nar maqsiqnya deuq khawf ni tiqjeq maqngeur-a. Tsawrmyanr aerkeuv-awr nae nawr noeqkeuv-awr guiqlanq sharcaw naeq-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Arlawr yawf saqmawf-anr bae nae noeqngawr ya, Ngar maqngaeq laeq ngeur nar de, maqnoeq laeq ngeur nar, sanqmawf-anr bae nae ngar jav-awr paqtaf taq nga. Nar teumirnae guiqlanq ya sharcaw nga. Ok, ma-iq guiqlanq huiqma arlawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae yawqha navluf ghaqnaq naq-ir kar-eu arlawr. Guiqlanq shar ma ma-iq. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma de, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-eu dawqma sarjax yawshuif sarjax teuhmq-aq, yawduima-aer poeq-awr, yawduima-aer zanqler paq-aer ghae-eu, yawduima-aer ngaq ha maqnoeq keuv nya-euq gar keuvni, baoq anr-eu gar keuvni, gar nae-aq, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha-euq iqbax, dzeurlaf-eu iqbax, aqnymr iqbax, aqkar-euq iqbax nawr pyaeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-or, hae ngaq ha-euq iqbax-anr khoer nawq-euq saflar-eu gharduq shawrlar lof hawr khawf, ngaq ha-euq nuima, ngaq ha-euq mawrdo nawq-anr bae loq mya siq. Miqyaer-or, ngaq ha saflar taef maqngeurni, ngaq ha nymq-mr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ngaq ha haeq mawrdo heu hmq zmq-awr, nuima heu hmq zmq-anr nae yadaef luf-a siq. Teumirnae ngaq ha heu yawqha-anr bae nae dawqpae taq-awr maqngeur-eu, Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae ngaq ha nuima-anr lavpar naeqlaf gar ngaq ha hageuf-awr nae, ngaq ha daefjeq daefkawv jir ni, Miqyaer-or, hae nawq-euq saflar lof-aer ngaq ha yawshawr shawr daef nyani cawba naeqlaf lawr. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha heudeuq gharduq guiqlanq huiq mya. Miqyaer-or, hae ngaq ha noeqkeuv mya, saqlaq daqbir aqyawf gharduq. Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaqzaq lawnmr-aq, or, maqpar aer nya mya, noeq maqdov mya. Nar ngaq ha heudeuq maq heunavni ghae ma-iq, aqyawf pyaq yawfjir saqlaq ma. Miqyaer-or, aqyawf yawduima-aer noeqshaq-awr nae, nuima khanqlanr luf, ghawqshaq shaq-aer ghaeluf, nuima aqmyanluf guvciq nyaefluf-eu khoer maqtaqler ni, maqyuf khavler ni saqluf khawfni myanlar mae. Miqyaer-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae shalom, nuisar bif-eu Sanqpaq, Miqyaer-or, nawr nuisar bifdav naeq lawr. Byankhar ir gar keuvni nawr shaevdav naeq siq lawr. Ngaq ha aqjox-aer ghae lar lawr khawf, nawq-anr bae nuima taqcoer, nawq-anr bae lafga taqcoer ni cawba naeqlaf. Miqyaer teumirnae saqlaq aqpyaq yawqghaq navluf, ardzaeq-aer nuima maqya cawv-aer, ardzaeq-aer maqya khanqlanr ni cawba naeq siq lawr. Teumirnae saqlaq daqbir aqyawf khawfni, Miqyaer hae nawq-anr nae oe-eu lavfav nargawr lavsav taq-eu jeq, Miqyaer hae nawq-anr jawr nae cawba naeq-awr lavsav taq naeq siq lawr. Nymq-mr lmqbav-anr bae yufluf-eu, Miqyaer hae nawr mawq-eu aqlaf-anr zmq-awr nae nawr lavsav taq naeq siq lawr de. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha heu garkawv dzeurlir ngae, nawq-euq gharduq muiq-eu sarkir dovlar mae laer khawf ngaq ha jan mir-a. Teumirnae ngaq ha nawq-anr bae jancoer ghoecoer-awr nae nuima taqcoer ma. Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq lawr de. Aqda Miqyaer hae heugar jawrluf-eu ngar dzaeq, heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir heumyav ghaq-anr bae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi naeq siq lawr. Haeq heugar jawrluf heudeuq-aq nawq-eu dawq-anr gaq-awr, nawq-eu dawq-anr bae nae jarciv civ mawf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer nawr aqyawfmaf-anr bae nae aqyawf ghaq yawdaef zir guiqlanq yawdzanr keuv-awr, aqyawf ghaq yawdaef zir laqkhaq caer nuisar of jawrmuiq jawrsar dov bawle zale-eu daefzir parbi pyeuf lawr. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha yawqghaq nav-anr bae nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawq bif ma. Nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr de. Aqda Miqyaer hae ngaq ha nymrcif gar jawrluf-eu tiqghaq nav jir ni jawrsar maqdov tiqgar nav, nar tiqgar nav, maqsar maqsar ghae uqcif paw maqyuf kavler ni saqluf-eu tiqghaq nav jawr ngeur nar, nawq-anr nae oe-euq Yeqsur-euq shiqnaeq baqdanae, nawq-anr nae dovle-euq muiq-eu shawr-eu miqdzaq baqda barnae, Miqyaer ngaq ha nuima lmr-awr, ngaq ha-euq mawrdo-anr bae teufluf arboeq armawr bae keuqdzae naeqlaf-awr, ngaq ha-euq mawrdo shiqshaq ghaq muiqni nawq-eu shiqnaeq tsiqshawr naeqlaf lawr. Teumirnae nymrcif ya yufkhav garkhawf nawq-eu lafkhoer ghaqnaq yanav ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Yamr myavshar doer-euq myavnav maqtser nyiq myav smq myav byanni nawr ghaq par lanq khof naeq siq nawq-eu lafkhoer ghaqnaq naqlar ngae nawr jawr nae ghaq parlanq naeq lawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de, aqyawf ghaq yawf-eu daefzir nawq ghaq laf lafkhoer aqnaeq ma ngaq ha yawqghaq nav-eu daefzir-anr bae ngaeqghae naeq nya-awr bosav naeq nya-eu ghaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Ok. Aqmeq de, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de, uqcif yawmuiq luf-eu de, Miqyaer bosav de. Aqmeq, aqmeq. Ok ma-aer, maqgaq nae ghawq-ir ma arlawr. Aqdir uqduq tanq-eu nuima laer dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae yawqha navluf naeq-aer ghawq-ir ma arlawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq de. Ok, ghawq-ir ma ma-aer arlawr nymrcif yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq de, Miqyaer bosav luf. Tsawr tersar nar ngae, nuijeq-anr byav ya-awr nae, ngar teular